Nakun ayat ko agtilayak amagna jak kayat ang makitam tiluak ama ila magkatektis magal ko tatapno di mong tumangeg yanasyas dagiti sakak anauneg kaya takamakamen na kitigawin mo tigayadan pagan anay ko ketianog ugmo ti kanayo na marpuog asa patam at ti patem-pateg awan pangisukatam tintun pumarawat yaktu agpagpagada di nagmadlaw iti kinaragsak nuken kuana akwek asa anak amay karibiyag ko ket agpatinggakan ngarapap ko tumalawak bayat amat maturog ka kaslayap arumwarak itigiwang titawa ket no makariing ka di na kun mapetpetan tangamin tinil mo naknong ti kasipnetan kaya takamakamenak ket igawin mo tigayadan pagan anay ko ket yanog ugmo ti kanayo na marpuog asa patam at ti patem-pateg awan pangisukatam intun pumarawat yaktu agpagpagada di nagmadlaw iti kinaragsak mo ken kuana akwek asa anak amay karibiyag ko ket agpatinggakan narapap ko intun pumarawat yaktu agpagpagada di nagmadlaw iti kinaragsak mo ken kuana akwek asa anak amay karibiyag ko ket agpatinggakan ngarapap ko ket agpatinggakan